Hmasabik ah atu bantukin kan phu kan tawk lo. Caan ṭha, caan sunglawi a kan hrawmtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Le thawngṭha chim, thawngṭha na chim la an ka ti ahhin ka lungthin ah phun hnih in a um le phun khat cu kai lawm ko. A ruang cu Pathian dawtnak thawngṭha chim ve ko ti di dirhmun i nan mino zong na an ka hei hmuh khawh ve hin hei ka bochan ve mi nun kha keimah ah si lo Pathian a si timi kha ka hmuh tikah oh hi nun zong pei a rak hrawmh ve hna hi, hi nun zong pei an rak hmuh ve ko hi timi tu kha Pathian sinah kai lawmhnak phun khat a si. Phun khat belte cu Pathian bia hi Pathian dawtnak kan nun nih a tepmi hi cu ho paoh nih kan chim khawh cio ko rua tiah ka ruah. Cu zong cu Pathian a lianhngannak a si le aho paoh nih Pathian dawtnak cu kan tep dih, kan chim khawh dih. Asinain thawngṭha taktak van ti, Bible ca van i kau i Bible ca van rel le van sermon ding taktak ah hin cun a qualify mi nih chim ah hin ṭha ti hi keimah nih ka ruah tawn mi cu si. Le mino pumh hei ti bantuk te hna le hei bantuk i tonnak te forhfialnak thazaang pek hei ti bantuk hi cu ka lungtho ngai, keimah zong nih kai ngaih nai to nain kan nu le kan pa tampi ka han kan pastor te hmai lila i hei dir ve i thawngṭha chimtu dirhmun i van dir ding khi cu ka sining nih khi a tlinh rua lo hlah maw timi te kha um tikah khan tlawmpal te kha cu ah ka ti. Asinain ka hin nan chairman pa Joseph hi a lungkhong bak ve mi sale atu a kan sawm lio ah hin oi tam tuk te hi kan i det zi hi kan i ngi lengmang le a donghnak cem ah hin cun zeihmanh chim loin zarhpini thawngṭha chimtu timi program an suai dih ciami kha a van ka kuat le kha hnu cu ka det ngam bak ve ti lo. Cu hlan chung ka det kha tam pah cang ko. Zei si hmanh ah Bawipa nih a rem a ti ruangah si ko lai tiah khan ka rak tim le nu le pa hna nih zarh khat chungah he chatia rian nan ṭuan, inn le lo khuasak tintuknak an zarhpini caan te Bawipa thangṭhatnak nan rak rat tik i khi keimah bantuk hna nih Pathian bia kan in chimh hna la timi dirhmun ka dir tikah khin nanmah ca zongah cheukhat caah khin cun zei hla lawh hnga timi zong khi a um kho men le nanmah lei i nan lungthin ummi hi ka theihthiam tuk. Asinain Bawipa nih ka thinlung ah chiah ve mi tu kha a ṭha bik tun kai zuam la le caan tampi tu lak loin ka nunnak ah ummi te tu kha khi cheuhbauh khawh kan zuam hna la timi kha a hmai caah van chim ka duh le a chung taktak ka van luh hlan ah lunglawmhnak tlawmpal te Amy zong nih khan tampi van chim cang le chim lo in ka um kho ve lo. A ruang cu kan chim lo ahcun ai lawm lo mi hna na kan rel sual ah ti ka phang tuk le kan lawmhnak kha langhter lo ding kha ka phang tuk i a sunglawi taktak. Amy he zong hin kan i ceih lengmang, ni zan zong ah tampi kan chim. Anih zong hi sianginn kai atu hi nikhat ni a final a si ding si, kei zong Khrihfabu ah a dangdang ah khual kan tlawn peng tikah Christmas thla te le vei hi cu hmun khat Khrihfabu zong dai deuh tein um si lo ti hi keimah zong nih ka rak duhnak a rak si nain Pathian nih a rem a ti nan thinlung a rian a rak tuan i December hi tluk in kan sunhlawih mi thla hna ti nanmah he hmun khat te ah Pathian nih lam a kan hruai caan kan hmang ṭi kho. Kan chanbaunak tampi a um ko nain nan Khrihfabu nih nan kan na kan bochannak, na kan kan sinin na ruahchanmi vialte hika kan van phak tik ka hmuh tik le kanmah nih kan tonmi vialte kan si khawh chung te zong kan van in chauh boh khawh ve mi na caan ṭha ka hmuh tikah hin oh hi tluk rak sunglawi mi caan hi kan rak pe lo dengmang hi teh, kan ba ai, kan i manh lo ai tin kan rak um deng hi teh timi lehlam tu khi ka nunnak khan um le atu bantuk in caan ṭha Pathian nih a kan pekmi thluachuah hrawmh kho dingin nan thinlung ah rian na ṭuan i na kan sawm ve caah nawlngeitu vialte, khuakhang laireltu le Khrihfabu nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Nan ben pawl zong hi an mak taktak. Ben he lasak hi kei hna cu ka duh huaha lo cu zarhpini pumh le bang ahcun le kan ben pawl khan thinhan tuk nak hi ma ka si tawn le hna nan chet tuk cu teh stage show a kai mi kan lo peng le Pathian thangṭhat mi zong kan lo lo le cu ruangah cun nan thiam le thiam lo ka cu um ko seh le hna nan chet tuk le ben he cun ka sa duh la lo capo biatang ka ti peng hna le na nan ni cu Amy nih a sak zong ah khan amah ka zoh lo ahcun song hrek tein hla sa mi te kan lo le mah kha kan lawmh tuk hna. Hi bantuk Khrihfabu i ben hi ti ummi hi kan tlawm te cu kan tlawm te ri lai mi lakah hin le nan ni cu tampi nan thangcho, nan lung ai rual bia zong salai, Pathian nan duh bia zong a salai kha bantuk tein hmailei rak ngal lo. Nan nu le nan pa zong nih an in complain an buai lem lai ti ka zum lo. Atu nan tum ding te hin cun ti Khrihfabu dang an buai tluk mun cun nan nih zong rak buai duh hlah u. Nan ben a tummi pawl hi cu an ṭha tuk bu dang sinah cun mah zong ka bia kan cah hna. Cucun ka hin a inn ah special a kan tlunter la, ihnak khan a kan ihter, a zeizong vialte a kan kianh i biakku tein chungkhur khar cung zongah khan lawmhnak bia kha zapi hmai ah van chim ka duh ko. Khualtlung le samal ngeih timi hi kan rak ton pah cio tawnmi si le zeitluk in kan siaram ko an va ti ko le a ṭha ko an ti zongah mah te lawng umnak in cun ha cu rak hnok deuh ko. Hopo nih kan theihmi si ko le cu lakah saram taktak in a kan zohkhenh i zeipoah a kan tawlrel i amah biakku pumpak cungah siseh innchungkhur khar nan zapi cung zongah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Cucun nan pastor pa lila zong hi mino. mino te a si. Hiti kan chon kan biak tekan hawi le kom hna bantukin keimah lamang hna nih cun ka thinlung ah um kho le hi bantuk pastor ngeihmi zong Pathian thluachuah a si. Ho he puai kom bia ko ya ho sim poah ah ho kum ti tuak lon um kho mi pastor nan ngeihmi zong hi amah lila cung zong kai lawm nan Khrihfabu nan zapi te cung zong kai lawm timi kha van chim ka duh le caan kan ngeih lo hlei a lawmhnak bia kha tam tuk ka chim ah khan cun caan a van lak lai sa kan lawm timi kha rak kan theih piak law ti kha a donghnak ah van chim ka duh i lawmhnak bia cu cu vial cun siseh law Christmas thla a si le nai te ah khan thla pakhat ka ṭialmi um cu Christmas thla si le nizan ah kan chuah ding kan ti nain atu khual ka van rat tak tikah a karlak ah kai timhtuahnak le vei ah khan ka dih kho ti lo le mah hla ka ṭial lio te ah cun ka nunnak ah a um tukmi cu tuni i chim ka duhmi kong hi si. Le Christmas December a van chuah poah ah hin tampi nih kan nunnak ah a ummi cu zeidah a um tiah cun oh Jesuh Khrih kan biak kan Bawipa le kan Pathian mu van sunparnak vialte kaltak le khi vialte a sunglawimi vialte a kaltak le nauta bik caw ro ah rak chuak le nangmah le keimah caah Pathian a sunglawi tuk kha Christmas a sullam zong cu si taktak ko. Christmas December a thlum khunnak cu zeidang zeihmanh a si lo Jesuh Khrih ah khan a si taktak ko. Asinain tutan ah hin ka nunnak ah hlei in a van ummi cu hi Jesuh Khrih a rak rat lio ah hin Jesuh Khrih lawng hi a tuarmi a rak si lo ai. A tuarmi dang an rak um ve cucu aho te pawl hna cu Mary te pawl Joseph te pawl zong hi mifim pathum te hna le tukhal pawl zong hi he chat tia le cun ngakchia kum nih tang ngakchia zong nih thihnak te an rak tuar le Jesuh Khrih a rak rat lio vawlei a rak rat ah hin a rak tam tuarmi minung tampi an rak um ve. Le khakha kan philh sual tawn le Bawipa Pathian Jesuh Khrih kong kan chimmi cu a ṭhat tuk ko bu ah kha a rak tuar ve mi nun chung in zeidah thazaang kan lak khawh ah kan lak khawh ve hnga timi ka ruat ngai le hla ka ṭialmi chung zongah ka telh i atu zongah chim ka duhmi cu Mary nun hi si. Le Bible ca pakhat te ka van pakhat te ti si loin caang thum ka van rel ta la le a chungah kan van lut hna la. Luka a ngan pakhatnak kha a zapi te rel loin ka duhnak te kha ka van rel lai. Luka a ngan pakhat a hme 34 nak te kha Mary nih vancungmi cu a thawh hna i ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti. Cun cang 30 le cang riatnak kha Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang cun ka cungah si ko seh ti i vancungmi nih cun a kaltak. Cun cang 40 le cang ruknak te kan van ṭum ṭhan la le Mary nih aa thawh i thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah a salnu hi hi tluk minauta ka si ko nain a ka philh lo. Nihin ni thawk in hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Mah hna pathum te kha tlangtar pathum in ka van tar le Mary nih hin a pakhatnak cem ah i ruah ṭi hna si law a si tak maw tiah ka nunnak a check hna ve si ti ka duhmi cu Mary nih hin a sining hi ṭha tein ai fiang. A fawinak chim ahcun zumh awk tlak a si. A nunning hi Bawipa caah zeitin le ka nun awk a si timi ṭha tein ai fiang. Kha hei ta cun kan nunnak zoh ṭi ding ka duh. A pahnihnak ah cun Bawipa nawl a ngai. Bawipa caah cun zei paoh tuah a ṭih lo mi nu a si. Cu a nunnak ca pahnihnak ah zoh ka duh. A pathumnak ah cun lawmhnak nun a ngei. Zei bantuk dirhmun a si zongah Bawipa min thangṭhat khawhnak nun a ngei. Cu pathum te cu a tawinak tein van chim khawk van i zuam lai i Bawipa tu nih thluak an chuahpiak selaw tawi den thla ka van cam ta lai. Bawipa kan i lawm kei na fanu zong hi na thawngṭha chim ding in ka pa he ka hmun ah ka dir ka chim thiam ka rel thiam ruangah a si lo i nangmah nih pa na hman na duh caah a si kan chimmi bia kan chim dingmi Thiang Thlarau nangmah nih thluachuah lo ngaitu hna theitu hna nun ah sullam ngeihmi siter ko Thiang Thlarau nangmah sawm bun Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Le Mary tuanbia hi ho paoh nih kan theih le kan hei theih cem ahcun a Mary cu minun ṭha a si, mi fel a si, muidawh a si, duhnung a si, nu le pa chim a ngai khi zapi deuh nih cun tikhin kan theih. Cu ruang zong ah cun Jesuh Khrih hi a thianghlim tuk ruangah amah chung hin a rak chuak ti hi tiang hrawnghrang hi kan theih le tlawmpal te keimah nih ka hei rel ve mi cu a thei deuh mi zong tampi nan va um lai bua ti ka palh zong ka palh kho men nain keimah nih a buak tlak Mary a nunnak te a tuanbia kong te hi tawi te van chim hmasa ta ka duh. Le Mary cu Galilee peng i Nazareth khua ah khua hme te amah nih an ṭialnak ah hin cun minung 1600 hrawng an umnak khua ah hin a chuak ti a si. Le 1600 hrawng hi ka hei tuak ah hin kei hi ka khan kan pastor pa nong ne van chim le kan chung tein khan Indiana kan van i ṭhial cang mah te ka ti kan chung tein kan Indiana kan um ko timi zong kha van ten ka duh le Iowa kan rak um lio ah hin Google ah khin nan va kawl ah cun Columbus Junction an ti la le population ah khin 1800 lawng kan si cu. Le am he taktak mi khi si le hiti kan i chaw ah hin hohmanh kan i hmu lo. Nangmah nai chaw ah cun nangah lawng ai chok mi na si ko la. Mah tluk hin a hme mi khi si le ka hei tuak ve tikah he Mary te khua he a hme tak ve ko la timi hi ka mitthlam ka hei suai khawh ngai. Khuate bak ah ka um ve tikah khan le khuate in ra mi lawng te kan si le kan fiang ngai ko la zei tluk le khua hme a si lai timi cu mu. Cu tluk khua hme cem te a simi khua Nazareth khua. Nazareth khua cu Bible ca chung dangdang te zong ah a chim tawn le Nazareth khua chung in hin cun zei thil ṭha hme a chuah lai ti tiang in an ti tawn mi khua hme te khua santlai lo nawn te khi a va si ve cu mu. Cu chung in a chuak mi a si. I a nu khi lio chan ah khin cun lo thlawh he bantuk deuh cin thlak deuh in pawcawmnak le cucun kutzung lei kutzung kan hei ti ko le mu carpenter deuh in khin pawcawmnak chan hi a rak si le anih zong cu cu innchungkhur khar chung in cun rak rak tlun len ve dawh khi a si an chim dan ah. I Mary hi Joseph he hamnak a tuah ciami an si le van theih ta ka duh ngaimi hi zawn ah hin van tenh ka duhmi cu mah lio hi Herod nih rak uk hna lio chan kha si kaw a sual taktak mi Herod nih rak uk lio hna chan kha si le misifak pawl an sifah chin lengmang i mirum pawl kha misifak pawl nih tax an peknak kha an rum chin lio lengmang chan kha rak si. Cucun nu pawl paohpaoh hi nu le ngakchia paoh hi cu nawl rak ngei lo i va a ngeih hlan lo paoh cu a pa kut tangah a pa nih si timi paoh si tuah timi paoh tuah i va a van ngeih le cangka in a va nih a van chawn ve le a va nih tuah timi paoh tuah i rak nun chan a rak si. Le hi lio chan ah hin Mary a rak chuak ve mi a si le annih chan ah hin kum 13 in hin cun ṭhitum a rak si tawn an rak an rak ṭhitumter hna mu a tuanbia ka rel ning ahcun a ruang cu nu hi kum 12 na cunglei hrawng nu phung kan van theih a si tikah khan nau ngei kho zong va ngei kho cangmi dirhmun an si ko tiah an rak pom pakhat. Cu pinah an ngakchia rih i kum 13 i nu phung an van theih ka hrawng lawng te an thianghlim ko ngaknu thianghlim an si timi zong kha amah khan khawh kha a si deuh. Cu tikah kha hruk te i an ṭhit hna tikah anmah ca zongah khan a sunglawi tikah khan nu le pa nih hin kum 13 in hin cun hamnak an rak tuahpiak hna le tikhin nupi va kha an rak ngeihter tawn hna. Le Mary zong cu ka hei zumh ning ah cu a hei ngakchia tuk rih le atu chan kan ngakchia le cu kum 9 kum 10 zong in boyfriend le girlfriend an hei theih dih le mu. Na kan nu le kan pa chan lio hna keimah chan hmanh ah hin kum 16 kum 17 ah hin duh kan thei tuk rih lo caw atu chan belte hi cu hei ruah ahcun ah za ngai ko kan hei ti la khi lio chan ah an ngakchia rih ngai le keimah hei ruah nak cun duh ngai ngai zong khi va thei nga ma ka hei ti. Nu le pa chimmi nu le pa nih fialmi kha rak si ve ko la na nu le pa nawl a rak ngai le ka hin hamnak a rak ngei ciami a rak si. Cucun mah ka lio ah hin thil pakhat a um ṭhanmi cu zei le si ti si ahcun Bible cu chungah tampi kan hmuh la nu pakhat cu va cung in pa ai du kan ti ko lo ma va cung pa du kan ti ko ti va cung in pa ai du a si ahcun lung in thilak in cheh khawh a si. Pakhatnak cu mu cucun amah i a pa lila nih khan a duh si a ṭhawl khawh a thahter khawh hna mah kha nawl a ngeih bak mi an phung nih a awnh mi a si. Zeitik hmanh ah va cung in pa duh kha a ngah bak lomi thil a rak si. Le ai hammi hammi cu timi cu tampi Bible chungah a um lo nain ham ciami zong hi ai khi va a ngei ciami nu he an dirhmun i khah ngai dawh si ko tiah cu an tial ka hei rel ning le a si le si lo cu ka thei lo nain a zei si zongah ham ciami a va si ve tikah a dirhmun cu a fiang ko mi cu zumh awk a tlak cu a si hau ko. A tuah sualnak a tuah a cungah a tlung dingmi thil cu a um ve hrimhrim ko. A pa nih a ṭhawl lai maw ramleng ah maw chuah lai lung in a thilak in maw a chehter hna lai an hlawt lai maw a duh ning pom maw zei paoh tuah khawh dingmi dirhmun ah a rak dirmi kha dirhmun kha rak si ni cu ham ciami a si cang. Le Mary nih hika hmun ah hin vanmi pawl nih an rak ra le Mary fa na pawi lai Thiang Thlarau fa na pawi lai na chung in mikhamhtu a chuak lai tiah a rak chim tikah hin Mary nih a voikhatnak cem a lehmi cu zei le si tiah cun ya kei cu ngaknu thiang ka si ṭung zeitin dah si khawh lai a lehmi hna cu ngaknu thiang ka si ṭung zeitin dah si khawh lai mah te hi van thlir ka duhmi cu Mary nih hin ai fiang tuk a sining hi ai fiang tuk zumh awk tlak in um ka hau timi ai fiang le zumh awk tlak zong na um fawn ka thianghlim tuk caah hin nau ka pawi kho hrimhrim lo ti zong ai fiang tuk. Nau pawi zong ka ngah lo thianghlim tein um ka hau nun zadawh tein um ka hau Bawipa caah zumhtlak tein um ka hau ti zong hi ai fiang tuk lawng si lo a um zong a um taktak ruangah vanmi tiang hmanh ya kei cu ngaknu thiang pei ka si cu zeitindah nau cu ka pawi khawh lai ti tiang in a ti ngammi nu a si a dirhmun hi. Le atu kan nu kan nih zumtu kan nunnak hi hei i zoh si law Bawipa hmai ah khin zei khala Bawipa kei cu zumh awk tlak an ka um bak ko tuahnak ka ti ning in ka tuah ko le na duh ning ka nung bak ko tiah Bawipa hmai ah hmai hngal tein a chim ngam dingmi nun kan si maw timi hi i check ṭhan hna si ti ka duh ngai te. Keimah ka dirhmun si ahhin cun a zei maw caan te ah cun ka chim tawn ve men ko la a caan caan ah cun mu Bawipa kei zong thla ka cam ve ko dawhawh kan zum ko ka lung a ṭhawng ko caan tampi cu ka ti ngam lo caan a tam tuk a tam tuk le keimah nih ka nunnak hei i check tikah hin keimah zong he chatiah kai zuam ve ko ka hei ti bu hmanh ah cu tluk na hei chambau ah hin cun hika a ummi u kan nu le kan pa kan nau kan u kan nau cio zong hi kan nunnak ah hin cuti kan ti ngam lo caan cu tampi a rak um cio lai tiah ka ruah. Le a hleice in tuni cu Music Sunday zong a si tikah hin khi music lei kong le bantuk kan ka hawi le pawl he kanmah mino caah hin tampi chim ka duhmi cu kan nih nih hin teh kan tuahmi hi kan i fiang maw? Pathian biakinn ah hruaitu dirhmun kan dir tikah le Pathian thangṭhattu dirhmun kan si tikah hin zumh awk kan tlak taktak maw? Kan thianghlim taktak maw? Zumh khi kan nunning hi kan sining hi kan i fiang taktak maw timi i check ka duh ngaite. Hika zawn ah hin music kan tum a si i music tumtu Pathian a thangṭhattu nih cun mino a hruaitu nih cun choir a sami nih cun asilole Khrihfa a simi nu le pa zong sia kannih nih cun cu nun cu kan nun awk a si timi hi kan theih tuk ko. Kan theih tuk ko na cu dong cu nun cu kan nei tawn lo cu caan tampi cu a kan theihnak tiang lawng khin a dih peng le Obama in bianabia in ka van lak a si ahcun hika zon hruaitu hin van la hna ning law hi hruaitu hika cung a ummi minung na cun hawi hlei in fel tein kan nun a hau, hawi hlei in kan nun zia ai dawh a hau, mi tangah kan i dor a hau, mi zawn ruahnak kan ngeih deuh a hau, zohchun awk tlak kan si a hau timi khi kan i theih ko na te nung cucu kan tuah lo cu. Bawipa hmai ah hin i thlen bak hi kan i tim lo. Cu hlan chung kan rak nunnak cu phundang a va si ko. Asinain nizan zongah cawnpiaknak ah ka hin music kan ho kan nau le he kan u le he cawnpiaknak tampi kan ngeimi zongah ka chim. Bawipa hmai ah hin cu hlan chungah cun kan rak chambau ko lai, kan tlamtling men lai lo. Asinain Bawipa nih a kan thim cangmi Khrih zumtu ai ti cangmi nang le kei nih hin cun sersiam kan hau cang cu aw. Kan nunnak hin Bawipa hi thil te tal hi cu ka tuah ve ko tiah i chim ngam dingmi hi kan cu kan neih a hau ko rua tiah ka ruah. Le kan nu le kan pa Khrihfa kan si le zarhteni pumh rak rat te hmanh hi dong aw kan huam lo i an hek bak i kan in hek caan hi tam tuk cu mu. Le zarh ka hawipa pakhat nih a ka ti cu kei cu online kai pum, biaknak ka kal lo, online thawngtha tha tha ka ngai, pumhnak ve lo thawngtha khi ka ngeih lo, nangmah nak ka ngeih mi zong tam deuh la YouTube thawngtha pawl khi a ka ti cu. Zei ruang ah nai pum cu, zei la pum cu ho i hei ka ti cu mu ma cu online pei thawngtha cu ka ngeih khawh di ko cu, dasi man zong heu hawi sin lakah khi chuah zong hau lo ka chim ma. Ani ai ruahnak ah cun thawngtha ka ngai ko, thla ka cam ko, Pathian he pehtlaihnak ka ngei ko ti kha ai phorhlaw tuk. Keimah tu kha a ka den, nangmah biakinn te pawl nan va kal lengmang i mi kong nan va ceih peng mi pawl le biakinn nan va chuah peng i mi zawn ruah nan hei ngei kho mi he nan va i sik peng ṭhiamnak cun keimah bantuk inn ni dah ai te um i Pathian thawngtha kan ngeih mi kha mah kha Pathian he kan i pehtlaihnak a thuk deuh ti amah nih cun. Natin ka timi cu sia cun biakinn na kal lo na a ruang pakhat na ka chim ka te, zei ruang te a hla biakinn cu na kal lo ka ti le ka fuam lo ka timi cu mah a fuam te hmanh na fuam lomi nunnak nih thawngtha ka ngai ko, thla na cam ko ka timi cu kei caah cun zumh awk a tlak lo ka ti. Biakinn phak te nazi pakhat nazi pahnih chung te Pathian thangṭhat hmanh na fuam lomi inn ah thla ka cam peng ko, thawngṭha ka ngai peng ko, Bawipa he kai pehtlai peng ko na timi khi cu kei cu ka lunghring ko le ka lunghring ko. A ruang cu hi pum te hmanh kan fuam lo ahcun a khi khi zeitin hme kan tuah hnga? Mi hmuh hmai hmanh a zohchun awk tlak kan um lo ahcun kanmah te lawng kan um chinchin ah a chim ding khi um lo cu mah kha cu lih si ko. Si ko lo maw? Mi hmai ah ṭha ngai ummi hmanh kanmah te lawng hmai ah cun mah le mah hmanh ai hmu ngam lo ding kan tampi ko cu mu. Cu ruangah kan sining kan zumhnak hi kan i fiang taktak maw? Khrihfa na si le na tuah dingmi hi nai fiang taktak maw? Thlacam ding hi te nai fiang taktak maw? Caan tampi cu kei zong hi thlacam hi ka fuam lo tuk le capo i an chim tawnmi pakhat pa cu a ih lai ah hin thla thlacam a duhmi a ṭial a ṭial le a ih lai ah Bawipa mah khi si ko ti le a it a hei timi pawl khi mah khi khi ani hna cu a ṭial hmanh ai ṭial ri ka ti. Ai ṭial lo itmi kan tampi ko cu. Thlacam loin a ṭial hmanh ai ṭial ri ka ti cu mu kei cu. Le mah kha kha kan si kan nunnak kha. Pathian Khrihfa kan si le Mary bantukin Bawipa kei cu ngaknu thiang ka si ṭung. Bawipa kei zong na caah zumhtlak in ka um ve ko, thla ka cam ve ko, ka tuah ve ko a ti ngammi kan um taktak maw? Kan nunnak hi kan i fiang taktak maw? Zumh awk tlak kan si taktak maw timi kha pakhatnak ah ruat hna si ti ka duh. A pahnihnak ah cun Mary cu Bawipa nawl a ngai. Bawipa nih hin atu ka van chim cang kha, atu a dirhmun ning te si ah hin cu Mary hi fa pawi lai le a fiang ko mi cu lung in mon cheh lai, an hlawt lai le khualeng ah mon mah lawng mon chiah lai. Cu hmanh khi hei ti rih hlah hmanh selaw hamcia a simi Joseph zong nih khan a hei hlawt rih hnga. Silo sile cu tluk i a felmi mu hei tuak ko Mary cu zohchun awk tlak ten um cu aw, fel ten hei um cu aw. Cu bak cu dong aw zoh khi mi vialte hmai mualpho ding mi dirhmun a va si mu le nang le kei he hei si si law kan si lo mi voi voi a kan pu hmanh ah kuttum he zuang ding phun kan um cu mu. A hei fah tuk lai ning khi a hei si lo mi a hei si hlei i hei pu i mi vialte nih khin kutdong i hei sawh ding mi dirhmun i hei si rih. Thihnak tiang, hlawtnak tiang, zeizong vialte a cungah a tlung khomi dirhmun a van si bu i Bawipa na duh bang ka cungah tlung ko seh ti hi a har tak la cu. Le Mary cu ka hin Bible ca chungah hin keimah nih ka a dangdang khi velo scholar pawl nih an ṭialmi hna a va um hnga dak maw nain Mary nih hin ai ruat lem lo eh. Bawipa zan khat caan rak ka pe ta ti lo. Bawipa zarh khat chung thla ka cam ta la ti lo. Bawipa bia si ti fiang te ai theih ahcun direct in Bawipa na duhnak ka cungah tlung ko seh ti khawh ko. Le kan nih hi atu ka van chim bantuk khan sisele Bawipa na duhnak hi ka cungah tlung ko seh tiah hin ti ding ti seh law atu ka van chim cheu kha si. Weekend rianṭuan mi hna nan um dek maw silole a dangdang te hna nan um dek maw nan um sual ahcun rak ka ngaithiam u law ti bianabia i van lak ding ah khan ai kaih cem rua ka ti le Bawipa nangmah caah cun zei paoh ka tuah ko lai na duh ning bang si ko seh ti weekend rianṭuan pumh caan ti theih ko na tein na nunnak caah khan a si kho lo cu teh ka tuah pei hau cu na ti ko cu si ko lo maw? Bawipa na duhnak a si ahcun nangmah he kai pehtlaihnak ding si ahcun nangmah kan thangṭhatnak ding a si ahcun nangmah kan naihnak ding a si ahcun hihi cu ka kal tak ko lai nangmah nih khang ko kan ti lo cu kan ti ngam lo cu. Cucun Khrihfa upa le hruaitu zong tampi kan um la kanmah keimah keimah nun hrim hi mah nih hin tampi a ka cawnpiakmi cu atu hi kan hi thimnak a si le thimnak a van si le tu bak kha nizan ti nizan te kha thimnak an van tuah le mah hlan ah khan ka ti pengmi cu kei cu ka huam bak ti lo hmai kum cu kei cu kai tel bak ti hna lo mino ve lo i hruainak ah hin cun khual le ka tlawng tuk a dangdang le ka tuah tuk fawn le cu hlei hlei i nan duh paoh nan hei ka ti ri nan hei ka sik pah ri ka hei ti caw ka hei zai tuk ve ning hi cu hmai kum kai tel kai tel ah hin cu mak seh ka ti le atu hi khual tlawn ah ka rak rat tak hna caw. Mah hlan ah mah kha nai zarh ah khan kai pum lio ah khan ka hawipa sinah khan ka ti mah kha kha ka cu kai tel bak ti la lo tukum thimnak zong hin tha tein rak chim ho hmanh nih rak ka thim na la si ka hei ti cu mu ka lung chung taktak kha cu va si lo na kan thin han tuk thei hna seh hei ti bun san khan ka hawipa nih cun a ka timi cu Asta ya nangmah ve lo bang a ka ti cu nangmah ve lo bang cu bia cu na chim Pathian rian hi ṭuan a duh ko la te a ṭuan kho lomi hmanh dawng an um cu. Nangmah le keimah men hin kan duh si kan ṭuan la kan duh si kan ṭuan la lo ti ding kan si ṭung lo. Mah na harmi vialte na tuarmi vialte kha Bawipa nih thluachuah ko. Atu ah nangmah nih rak kan hruai hlah law mah ti mah ti mah mah ti cun kan si hnga. Natin nangmah nih na kan hruai le mah vialte caan na pek le heh chet tiah nai zuam le zeidah a cang na hmuh ko cu te. Cu vialte khi Bawipa nih a ṭuan rian a ṭuan ti khi na theih ko mi khi zei ruang ah ka kal tak la kai tel tia lo tiah nangmah nawl in biakhiahnak na tuah. A ka ti le cu ka hawipa hman cu ka duh paoh rian ka fial mi si le amah nih Pathian biachim si ko lai ka ti. Mah ka ti ka nunnak a ka ti tikah khan aw ka nunnak a um ṭhan mi cu caan tampi hi Pathian caah Bawipa nangmah caah cun zei paoh ka tuah ko lai ti thla kan cam caan lawngah kan ti le a caan taktak a phak ahcun kan rak ngamh nai sai lo hi teh. Kan khup kan i bil le a chim cu zan chiar te Bawipa na duh ning bang ka nunnak hi si ko seh mu na duh ning bang ka hmang ko na sunparnak caah ka hmang ko te zan chiar te thla ka cam le a cu biakinn hi ra theih te hman cu kei hnek khawh ṭung lo mi nih ka khat kan hi te timi hman cu ka celh ṭung lo. Le Bawipa caah kan ti tikah khin dong aw tampi nih cun kan mitthlam ah vung a van cuangmi cu pastor hei ti le evangelist hei ti bantuk le kanmah bantuk hlasa lawng khi dong Bawipa rianṭuan ah kan van rel ve hoi caw le zumtu paopaoh hi kan theih dingmi cu Pathian rianṭuantu Pathian lamkaltu kan rak si dih cu mu. Zumtu paohpaoh hi Pathian lamkaltu kan rak si dih le kan umnak hmun paohpaoh ah hin Bawipa sunparnak a langhtertu ding, Bawipa rian a ṭuantu ding, Bawipa thawngṭha a phuangtu ding lawngte kan si. Banavia in ka chim a si si ahcun ka hin warehouse rianṭuanmi zong kan um lai, a dangdang rianṭuanmi zong kan um lai le kan rianṭuannak hmun te ah mi va ngaihthiam khawh zong kha kan ni ca cun thawngṭha chim a si cu. Khrihfa kan sinak, Pathian fa kan sinak, zumtu kan sinak nun te kan va langhtermi kha mah kan ca cun thawngṭha chim a si cu. Micheu nih chin cun le an rianṭuannak i mirang pawl minak pawl va ngaihthiam le an supervisor pa hna nih biafak tak a timi zong ah kei cu Khrihfa ka si le ti hei ngaihthiam hei inn lawi nupi vial cu thah deng hei ti bantuk pawl kha kha pawl hna kha ngaihthiam ah kan rel ve hoi caw le tikhan a rak si hoi lo. Kan umnak hmun poah ah hin Pathian caah zumhtlak kan si. Bawipa nih kan cungah a chiahmi hi Bawipa nih rian a kan fialmi hi va kal u law ka thawngṭha kha va phuang u a ti tikah hin nang le kei hi i thawh viar si lo khuakip le ramkip ah kan va kal si thawngṭha va chim si lo ti hi kan mitthlam ah cuang. Keimah nih ka zumh ning ah khi a si tiah ka ruat lo. A ruang cu hmurchum ka aan kan tampi ve cu aw chim kho lo rel kho lo kan tampi cu. Cu pinah nangmah pakhat cio hi i thawh si lo la family zong um la si lo maw kal cio si lo pakhat khi rak ra ve ding si lo la rak chim ve la kan nih kan kal ve cio ne ah Pathian a chimmi khi tikhin a si lem lo. Pastor te um ve lai, evangelist te um lai, thawngṭha chimtu dang thlacam Pathian nih a pekmi hna tampi um lai nain zumtu nang le kei hi bantuk te i kan nunnak ah cun nifatin te mi ngaihthiam na kan Pathian rianṭuan a si ka chim cang kha mi tang i vaidor na kan Pathian rianṭuan a si cu Bawipa nih a kan fialmi a si cu makha dong Bawipa nangmah nih a rem na ti cun duhnak a si ahcun na sunparnak a si ahcun ka cungah tlung ko seh kan ti kho ti lo le mah ti cu mah he ka leh ve khinak fak in ka leh khawh kan hei ti le zeitik hmanh ngaithiam kan i tim lo cu mu kan nunnak ah. Le mah ka cu na bia pakhat in ka lak sawmi a si le kan nunnak ah kan tonmi tampi a um lai. Bawipa caah hin kan zei paoh kan pe ngam taktak maw? Bawipa, nangmah na sunparnak nangmah he kan thangṭhat khawhnak ding ah sicun hi dirhmun hi cu ka kal tak ko lai kan ti ngam taktak maw? Mary bantukin cu atu ahcun Jesuh nih cun ra riang bangin Thiang Thlarau fa na pawi lai ti cu ahohmanh cu a kan fial ti lai lo cu atu hnu ah cun. Asinatein dong na pawngkam na u le na nau, na nupi na va, silole na hawi le na kom, na rianṭuan ti hawi, na supervisor te, na kuttang te kha dong aw Bawipa nih mah cungah kha dong aw rianṭuan a kan fialmi kan si cu kan nih cu. Amah caah nun ding le a sunparnak langhter ding kan chungin Thiang Thlarau naute kha pawi i hrin dingmi kha dong aw mah kha dong aw fialmi kan si cu. Kan nih cu kan i theih tawn lo le caan tampi cu zumtu kan sinak hin thla lawng kan cam le Bawipa na duhnak ka cungah tlung ko seh kan ti le kan cung a tlun taktak tikah zeitik hmanh ah in khawhnak taktak ngeih kan i tim lo le ruat ṭhan hna si ti ka duhmi cu Bawipa caah hin zei paoh na tuah ngam taktak maw? Na nunnak hi zeitluk in hla Bawipa caah pehtlaihnak na ngeih i zei khi hla nai chim awk dingin na tuah ve cang timi te kha van i check hna si ti ka duh le a pathumnak ah lawmhnu na ngei. Mary cu khat tluk in hlawtnak zong a tong khomi dirhmun mu a tong cu a va tong hraw lo. Pathian dawtnak thawngin harsatnak dang tampi cu a ton ko nain a ton khomi vialte, thahnak nawnnak vialte le mualphonak ningzahnak vialte a um ko buin hin hi ka hin a ti ko cu, thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu, i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamtu cungah. Kan nih cu velo capo biatak in zeitik caan poah ah i lawmh le zeitik caan poah ah Pathian thangṭhat khawh cu van chim lo, biakinn nan ra le hla hruaitu nih sau deuh hla hruai hmanh nan ai puang le nan sa duh ti lo caw. A zei lawmh peng ne mam bia cu si lo maw? Nizan ah khan kan pastor pa nih i lawm zungzal ko u, i lawm zungzal ko u a kan ti le kan nunnak ah mah kha kei zong a um pengmi a si. Lawmh nun hi kan ngeih a hau na te khan dong cu ngeih a hau ko mi kan theih rualrual ko cu atu ka van chim mi mu ai puan bu hnan kan lawi peng ko cu mu zarpani ah le kham tuk tete i lawm zungzal ko a ti tikah hin mah kha cu ka van tenh bia a si. Nate i lawm zungzal ko si lo le Bawipa thangṭhatnak nun hi ngei ko hna usih, lawmh nun hi ngei ko hna usih ka ti tikah hin hihi ka chim duhmi a si. Nikhat chungah khin zingka kan tho le nan si cio dak maw? Kei kha ka tho le zingka te kan thla kha ka cam tawn le Bawipa, okay, ka lungthin ah ummi paoh ka chung le khat te an min te chim te chim in an umnak cio Bawipa lam kan hruai ko, kan kalnak cio nangmah rak kan umpi ko timi kha ka ap ta tawn le kan va kal le caan tampi cu rian ka va ṭuannak ah tlamtling ngai le lawm ten rian kan ṭuan le kan rak lawi caan zong um ko cu mu. Naten caan tampi cu a caan caan ah khan cun kan rian ṭuan ṭi hawi he hna kan rem lo caan hna um ko, kan ni hmuh thiam lo caan hna um ko, kan boss te hna zong nih phundang in a kan ti caan zong um le kan lungfah caan zong a um le khem tuk caan ah khin kan lungfahnak te lawng he kan ruat cu kan lungfahnak te lawng he kan ruat le mah kha khat chikkhat te kan cung a cangmi kan lungfahnak nih khan kan nun kha a khuh ciammam le a tangmi vialte him te motor kan citmi te hna, rian kan ṭuan tik i khawn lo te hna i him te inn kan phak ṭhanmi te hna, ṭuan khawhnak ni khat chung kan nunnak a kan pek i phaisa kan hawl khawhmi te hna, inn lo kan van phak i zanriah ei ding te hna kan ngeihmi te hna lawmhnak biachim ding kha kan thei nai sai ti lo le kha chun nazi pakhat chung hrawng te i na boss nih nangmah nu hi che an timi te tu kha a alh bak khan na alhter le zan zong nai hngilh kho ti lo le kha nun kha kan ngeih tikah khan lawmhnak timi nun kha kan ngeih khawh ti lonak a si. Vawlei a si caah hin harsatnak cu kan tong ko lai, a fiang ko. Ni chiar te hi zeitluk hmanh thla va cam law, rawl va ulh law, Thiang Thlarau in pakhat hmanh law lungretheihnak cu caan khat khat na tlung cu a tlung nge nge. Si lo zong si le ngaihchiatnak zong na cungah a um ko lai. Vawlei a si cu te atu ah hin ngaihchiat hna ngei hlah law, rungtheih hna ngei hlah law hi na hmaan ti lo cu a fiang ko cu. Mah lawng nih an ngeih lomi a si cu. Mah kha kan hmaan chung paoh le kan ngaihchiat khawhmi hna le kan lungretheih khawhmi hna hi a caan caan ah cu i lawmh ding si ko, kan dam rih tinak si. Le cucaah cun kan ton ko lai, kan ton ko lai, zeitluk in zumhnak a ṭhawngmi kan si hmanh kan ton ko lai. Asinain ai dannak te tu cu Pathian he ai pehtlai zungzalmi minung nih cun lawmh nun te tu kha kan ngei peng. Zeitluk harsa tak kan ton caan zongah khan a tangmi te cungah ṭha chinrel thiamnak nun kan ngei i zeitluk in kan cung thil a tlun ah Bawipa na cungah kai lawm ko ti khawh kha a si. Khakha lawmh kan cungah lawmhnak lawng te um lai, thluachuah a um peng lai ti si loin kan tonmi cung tu ah khan thil kha Bawipa sunparnak a hmuh thiam i Bawipa ṭhatnak tu kha rel thiam i ṭha chin rel thiammi nun kha Bawipa a ngeimi nun cu a si. Zeitik poah hin lawmh nun kan ngei maw kan nih teh? Mary bantukin zei bantuk kan cung i a tlun zongah hin thanh tuah ka thinlung Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamtu cungah kan ti kho ve maw timi te kha ruat ṭi ding kan sawm hna. Kan chimrel khawhmi thawngṭha a ṭhami um si ahcun Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nangmah nih praise and worship kan hruai lo ko an ti le worship hruaitu kha zaangfah tein kan van kai hna la le kan van chim bantukin atu cu lawmh nun vialte kan van chim miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Kan i lawmhnak nun van langhter ṭhan ning kan sawm hna. Lunglawm thanuam tein lei le dang vialte nih kan Pathian thangṭhat seh. Kut le ke vialte nih kan Pathian thangṭhat seh. Thin le lung vialte nih kan Pathian lianngannak phuang seh law, a sunparnak chim seh law, nang le kei hrimhrim zong hi cu a phuangtu ding lei le dang Pathian nih pekmi kan si le cu a lawm khotu ding kut le ke cu Pathian nih pekmi kan sinak kha a thar in kan Pathian thangṭhatnak ca hman ding kan sawm hna.